Cuant che a vignirin a savê la gnove, ancje chei che a jerin inmò tes lôr tendis a restarin come copâts. Plens di pôre e sbalsant, no rivavin a restâ nancje in doi un dongje di chel altri, e fo la disfate. Ognun le mocave pai trois de taviele o de mont. Chei che a jerin campâts sul alt, tor ator des monts di Betulie, le tovarin ancje lôr. Alore i israelits, tant a dî chei che a jerin in condizion di combati, ur derin el pest. Ozie al mandà mès a Bet-Omestaim, a Bebai, a Cobai, a Cole, par dute la tiare di Israel, par fâ cognossi a ducj ce che al jere sucedût e invidâ dute la int a butâsi cuintri dai nemîs e fiscâju. No jerin di bot nancje visâts che i oms di Israel si butarin ducj compats cuintri di lôr e ju baterin cintramai Jacobe. Ancje chei di Gjerusalem e di dutis lis monts si derin dongje, par vie che a vevin sintût ancje lôr ce che al jere sucedût tal campament nemì. Daspò i oms di Galaat e di Galilee ju tacarin di flanc e ju pestarin cence remission fin dongje di Damasc e dal so teritori. Chei che a jerin restâts a Betulie si butarin cuintri dal campament di Assur, a rafarin dut ce che al jere e a ingrumarin une vore di robe. I israelits che a tornavin dal maçalissi a puartarin vie ce che al jere restât. Cussì la int dai borcs e dai paîs de mont e de planure a faserin un rafat straordenari, stant che and ere tante robe che mai. Il storestant dai predis Joachim e il consei dai enzians di Israel che a vivevin a Gjerusalem a vignirin a viodi di persone il ben che il Signôr i veve fat a Israel, e ancje a viodi Judite e a saludâle. Jentrant cjase sô, la benedirin ducj insieme. Tu sês tu la glorie di Gjerusalem, tu sês tu la grande braure di Israel, tu sês tu l'onôr sflandarôs de nestre int. Dut chest tu lu âs fat cun la tô man, grandis robis tu âs operât a pro di Israel, che a Diu i àn plasût. Benedete sêstu par simpri denant dal Signôr che al pò dut. E dute la int e zontà: Amen. Dute la int e continuà par 30 dîs di file a puartâ vie dal campament ce che al jere dentri. La tende di Oloferne, dut il so arent, la mobilie, i cjadins e dute la sô robe je derin a Judite. Jê e acetà e cjamà la sô mule e tacà i sei cjars e ingrumà dut parsore. Dutis lis feminis di Israel che si jerin dadis dongje par cjalâle, dutis insieme e faserin une dance, cun cjants par fâi onôr. Judite e cjapà in man un maç di frascjis e lis passà a lis feminis che li compagnavin. Judite e lis sôs amîs si faserin zois di ramis di ulîf. Po dopo si metè in teste dal popul e e dirigeve jê la danse di dutis lis feminis. Ducj i oms di Israel, armâts e plens di zois, le compagnavin cu lis cjantis. Framieç di dut Israel, Judite e dè sù cheste cjante di agrât, e dut il popul al ripetè a plene vôs cheste cjante. Judite e disè: Dait sù une cjante al gno Diu cui tamburei, cjantait al Signôr cu lis covertoris, zontait par lui un salm di laude, laudailu e clamait il so non. Parcè che il Signôr al è un Diu che al fruce lis vueris, al à sistemât il so campament framieç de sô int, par gjavâmi des grifis di chei che mi fasevin cuintri. Assur al plombà jù des monts de tramontane, al rivà cui miârs e miârs dai soi soldâts. And jere tancj che a stropavin i rius, i lôr cjavai a fodravin lis culinis. Al stabilì di brusâ la mê tiare, di passâ i mei zovins a fîl di spade, di fracaiâ i mei fruts ancjemò di tete, di puartâ vie come rafat la mê canae e di puartâsi daûr lis mês fantatis. Ma il Signôr che al pò dut ur al à inibît par man di une femine. Parcè che il lôr campion nol è colât denant dai zovins, no son stâts fîs di omenons che lu àn batût, a nancje lu à tacât nissun gigant, ma e je stade Judite, la fie di Merari, che lu à inflapît cu la sô biele muse. E veve dismitût il so vistît di vedue, par tirâ sù la int di Israel avilide. E veve unzude la sô muse cul bon odôr, e veve involuçade tun turbant la sô gjavelade. Si jere vistude di fîl par fâlu colâ. Il so sandul al inceà i sei voi, la sô bielece e strià il so cûr, e la simitare i cjoncià il cuel. I persians a restarin scaturîts di tant coragjo, e chei de Medie si spaçarin denant di tante fuarce. In chel moment la mê biade int e berlà e lôr e cjaparin pôre. I mei, che a jerin flaps, a petarin berlis, e lôr si spirtarin a muart, e alçarin la vôs, e lôr a cessarin a rote di cuel. Tant che fîs di femenucin ju maçarin, ju passarin fûr par fûr tant che disertôrs, a restarin par tiare te bataie dal gno Signôr. O vuei fâ al gno Diu une cjante gnove. Signôr, tu sês grant e plen di glorie, fenomenâl te tô fuarce e nissun ti vinç. Che ogni tô creature ti ubidissi, parcè che tu âs dite une peraule e dutis e àn tacât a esisti. Tu âs mandât il to spirt e lôr e son stadis dadis dongje, e nissun al pò fâi cuintri a la tô vôs. Des lôr fondis lis monts si sdrondenaran cu lis aghis, i crets a laran in fruçons, tant che la cere denant de sô muse. Ma tu varâs simpri dûl di chei che a àn timôr di te. Cert, nissun sacrifici al è avonde par ufrîti un odôr che ti plasi, e ancjemò mancul al baste dut il gras par fâti un olocaust. Ma chel che al à il timôr dal Signôr al è simpri grant. Disgraciadis chês gjanassis che si metin cuintri de mê int. Il Signôr che al pò dut li cjastiarà te dì dal judizi. Al mandarà il fûc che i vierç inter lôr cjars e a cracaran di dolôr par simpri. Cuant che a forin rivâts a Gjerusalem, si butarin in zenoglon denant di Diu, e dopo di vê smondeât il popul, a ufririn il lôr olocaust, lis ufiartis di avot e di regâi. Judite e à vodà tante ufiarte consacrade a Diu dute la robe di Oloferne, che je veve regalade la int e ancje i draps che e veve tirât vie cu lis sôs mans dal jet. La int si butà te ligrie denant dal templi, a Gjerusalem, par 3 mês di file, e Judite si fermà cun lôr. Dopo di chel fratemp, ognun al tornà a cjase sô. Judite e tornà a Betulie e restà tal so lûc. Te sô ete e jere cognossude in dute la tiare. Un disordin di lôr le domandarin par cjolile, ma jê no cognossè om, par ducj i dîs de sô vite, dopo che il so om, Manasse, al jere muart e si jere dât dongje cu la sô int. Plui e leve indenant cui agns in cjase dal so om, e plui la int a diseve ben di jê. E rivà fin a 105 agns. E sfrangià la sô sierve, po e murì a Betulie, e le soterarin tal landri là che al polsave Manasse, il so om. La cjase di Israel le vaì par 7 dîs. Prime di murê, e veve spartide la sô robe jenfri la parentât strete di Manasse e la parentât strete de sô famee. Nissun ol sa alçà un dêt cuintri dai israelits in ducj i dîs de vite di Judite e par un grom di temp dopo la sô muart.